Je tam mama a babika. Tam je mama a babika. Vidíš je? Takhle a je tam mama a babika. Hej, šmíruje, řekni, šmíruje mámu. No, je tam. Mama tam je, no. Je tam mama, se podívej. Mama tam je, no. Mama, babiko, no. Mama, babika, no. Tam vidíš, to je mama. Mama tam je, no. Mama, no. Mama, no.